Bwomogusi. Ndizi TV. Obwansu Bwomogusi. Mwanchomu ligereria Ondizi TV na gusogeirie emaragoba ya bono bwaire buyanine no gosemerenga no gento kabo kwegokia amone moroberio ya itoto gento kabo to kwariganire megata sendi kyandeze kuruba kete goikera chinga kibune chikubatara namo nabariki baito bamangana mayato nyera ko bato kwene kiabuna MSI yamanigo echire na mayekegima ayo ekerenga ekereno kwene gatonyera ko bato go komanya geretse ko ba gagwateka maga ye bunge ye senate botko boigoro gwetyo muswada na gwake kura yo kumurusia abisi omugabana we county ya Meru Kawira Mwangaza bono nigo ekigambero ekenene kemele mane boigo kenyera ko begwetia na kona changa nigo bono Mwangaza rachikobaga go tigarabisi wekira tariki 19 cyumutenyi ogo chekerenga ekenene no kweneke buneki neki kenyera ko bage go tegererwa boikiranu samamiranyo wose ase okwemurungania huko kwanyara ko bago goikiwa ase kigambero kemele mani nigo etimu elia ya abateneli anebeli chiko kurwa se ensemo ya Kawira batebetanigo ekura eyo yage twetanyale tikobage goikiranigwa amo na ebirero naboigo okwemurangaro nyale tikobo ikiranigwa ase bunge enene nako sogeire nainde na mangeto kwariganitie koreritagane pigo moncho murigereria tigatanyore hare to kwariganitie century yobenge Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Litukolia lere tu karansege karanso yukubangiranga na kitu chiko kwaro mogomo chakira litukolia Jumatatu wiki egocha muno geri itanya bikirego tindi komenta tuwe aliganeti boikiranwa somogiro bwabali mwekeombe gia natero sagerwa Kisi South Branch rwene kironye serikali teru chikobe goikirania magania ito fresh ne etireye moyo ko abali bibaga igi yali okosoma basoma bisaba abantu bacha n'ekisula bochamoto n'abandi banyore libaga ligi yali okubora emifeya irange nabaro kuna bideti kirange nabaro sentireye muri okwegendera abali mimeye county Nyamira konyoro gosirwe kubwatekana n'ekiombe International Solidarity Foundation. Ladies and gentlemen, in this regard, our candidate is undoubtedly experienced and well prepared to participate in the live debates to engage the African people on how to propel the continent's growth and ensure Africa achieves its goals of African integration and sustainable development. Serikali ya Kenya yaliganiri boikiranu eliokwena na okoboko no gosiro goikiranu gochase omuraibu wa mubwazimio Raila Odinga chinga kya kobolia ekero kyobonyakerogo bwa AU. Mwancho morigereria hayo manayanda mankengo kwaligantsinyara kwa batogo sanga muna senchira yobo ikirero gwetera semitanda ite ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News website ya www.ndizitv
.net saramo manyi nerogenda tokoba koneka chibi cha munelo gichago cheira senchire bwikirano chinga kurwa sense moya kabire studio leader mosena boiga genda tokoba konekia abuna go chere gwetera somono bwimanyirite na ngoro kwa Josephat Amisi ko kwale nyara ko batoko sanga amunaye kurumo chakano goikira omwali toko ya chakamaya senchire bwikirano ense ya moya bono mugoroba kurase county ya Kisii chinga kibono ebyombe bya borokia natime yense ya Kenya bigendete koba kubwa tukachingwa na chabo nanigo barachikoba bagosoa anse omugiro bwemere monye serikali trigo chikoba gwikirania amaganio abo nigo barai anene kurwase chisagia echibyombe byo kigendete koba chigweso kimeye county ya Kisii nigo bono omo secretary general bwa ekyombe ekyokianati Jared Mariera oyo otenerete ensemo ya Kisii South nyale koba gwesokia nagoteba nakuboria abaiboli banyale koba bagotigara mona bana babonga echinga kichiskuru chikoba chiko igorwa onye serikali terigo chikoba gekora lyo goikirania amaganio ya boroki wa ayibone ngana boigo yanyara koba gego sirwa amonegati yabarai bekyombe kyokianati meyorosagia orurwa Kisii South chinga kibanyara koba komberana ase chiabisi chiabo anene asensemo elia ya bonchari molitiki oito dipo na sanya nanyara koba goikirania nseme ya bonchari na gusanga muna interoboti rokobatia Solidarity forever. Chinga kia matukabere irange aboroki okwirana chiskuru asetamu ya gatatu Makes us strong. ekyombe kia bari mukiana tukurwa sorogongo rwa Gusii ngo batwarege ikaro asokwaligania omugirobo oywe oraligwa samatuko abwango iga asamaliete ngoro Jared malirenya bongoe umukwaneli bwa balimu borusagirwa bonchari litukolia lere tu karansege karanso yukubangiranga na kitugo chikokora mugomo chakira litukolia Jumatatu wiki egocha chinga kecho nigo baba bakomochia serikali asokogenda mamincha nechira babete bakuria asokubwatana kwabo nande twende goteya bali mu baitu bonsinga onye wika Monday report yendetera atomu koche sebali bato kesi kubonsi ontabaso gutuko kugende school umuchanda ni gole between indune serikali enkwano nere tuwasangete na barabo tukabangali ngana yokogeserwe besa eri bakorete nseme yemense batenga numwako yibarakore nande mbaranyara gukirania wone togotebya serikali nga ekirania besiri tuiwananete na barabo yonyongesa yabalimu ebaya onyete koba ntuntolire dikorana guchigasi gusanganegeta seni Kiandizi TV omunyakerogo bwekyombe ekyokianati kururo sagia rwa Kisii South Beatrice Mauti nigatebire ntayale bale asogokorokorobekana abuna balimu ekyagereine renchira ya moyoka ekoleta monchiro emergency ya Kenya Jumatatu ngosaba balimu baito babereka ko batolera ituko na ntutagosoka ikiagera twarorire nga omunwa eserikali gosomwaji omo rikyo ito omwajiri ito akoigwa no korasoka isuko komotebinga na botoko tara para ntogenda virasi igori tukeri nko batole tasoke nche buno munyakero ninde tayari gochakera igoro kobaongoza mpaka amangana ito igwekanire keborunge komenta na yuni go bagenderete kurwanirira obwene bwokuri kwa balimu abana baitu bali kirase ntera ye kondo ili tolikoroke kondo bali kirimu na bali bakwenda gukora kwegera masomo niye eri maminche yeri chikolia abalimu bakulikwa asenchirerie kurunga permanent and pension bali kirororo bagokorega sina gwakano burungi abalimu bale erubwa 46 chiri mwemerongene na isanemo bali gitu asenchire talingiya ikurukunga kondo tutagete baigwegasi ekurukunga permanent and pension ense munaywe okini wa wekerengo kyobokoreri buno abalimu baitu babera matuka mange barasamo echob group yemo bakarangiro kwenda bakora interview lakini mbasukiri kuru esibare etogo sabanga basuki kubons ntubwata abalimu 1130 bale senjiri batanye gusuki kuru ngana na masomo abo bale credit kiri bale ngikuru bali gitu wetani miaka 5 wetani miaka 10 okona kukubolia kwa bene guchese serikali kuligiriryo obwene bulingete ekyombe kya balimu banyare konyora tinga gichingororo chyokoena na amaigiri oguchesa borokiwa ebwatete chibese chiri cha balimu bakunacha tali che serikali cy'umwalimu omonyene atebete serikali nganacha asiri bagariane ongakanire iruni
babwate besiyo bayega bana chakurwa so mwalimu lakini mbako yena na kuchia Citibank kuchia Chisako nichi bintu binde muna NSSF na NHIF. Solidarity power. Hinko ripoti ya Ndizi TV kurwase chabe siche kiombekea nati kururu sagia rwa Kisii South ichigotoka imeje bunge ya Bonchari ileterane nkoro kwa Dipon Hasanya Pemono omuliki oito Dipon Hasanya saroboti rwa senchira yobo ikiranuime county ya Nyamira buna enchira eyemo yogosira abaremi hanene abubale abangina n'abasobati abagenda koba bagwetoma eliyo kubekemero bali kwagenda lyo bugima bwabo ase oburemi ni gobono ekyombe ekemoge International Solidarity Foundation kinyara kobe kwaligania omorobelyo bokwena na amaigure gochia asabangina bo eliyo banyale koba bagwesira goetera chinjira baranyale koba bagokinia ligesa ase oburemi obubwabo no moyega nyara boko bagokwaligania asensemo ya ekerube yego toke ward ya Kemera imeye bunge ya Kitutu Masaba kaukwana kurwa somo yego yo nigo omo director bwa ekyombe ekyo Debora Nyambade nyara ko bagotebanga gwetera gusira abangina se obulemi n'enchira yemo baranyara ko bagotumye lyo kwene kinga abanyara ko bagokiania chisegi chigenga ekyo kira chikobo kwene kiabuna abangina abanyara ko bagwetenera elyo kwenyorera engere yabo ya kiralitiko Vingi mwatamagana soko fresh ne entere moyo ko abaremiri baga igi yali okosoma rwasobo bisaba agriculture ne chinsula gochagocha nabandi banyoreri bagari yali okugora emimea irange nabaro na bideti gochirange nabaro senjire moyo kwegendere kikona kogenda na chigo change rero kare abante bakarwani uchiku bande baitu baseri kuruyo basibizi abande bakoraso ona sege chichiko na change lakini korukale china koruto chake gasi ya itom na International Solidarity Foundation chake ilikuwa chake kekera mseki ya rengo over 8000 tokoligere libono iga 13% reduction ya siku 8000 na wekara around 6000 ine na mbele sana yogo care weeks tagita abantu bekenera chinka asokonyora comment na lisegi chirake tisegi chigo ke mwana gitinge ya vile kana sisi kwa kondanga gasinzio tigasi sikuzi ya mambo wetu unaona itokoro sia moba kwa nia kwanya resipese bado kwanya ora kwa wote no ene yanga no ene bagira ya nyumba kwa kora tisegi yanga hiyo ya teno linga ekera tu arose binde binga wata kanya na tu ani ni chiro sisi bibito byagendo kwanya resipese chigo tokonya Tugotigana na nseme yo buremime county ya Nyamira bononigo abarai anene imeyense ya Kenya banyare ko baba kuburi wakwena na libagarie bene gotegerera okwemurungania naboigo amaganio y'aba Kenya heli banyare ko bakubaikirania asichinsamo cyabo cyamagendro gukwana Manandizi TV ni gobono yo kabire omomeya ime county ya Kisii Samuel Mwando nareko banga gotebanga egati ya abamogose egati ya okwemurunganio kwanyara ko kubekwa bosyo amone kyombekerya basaya genzi nigataranyara ko baga koikiranigwa asenchira yobokiranu asabana ko baga kobolie serikali ngenyare ko bekwena libagalia mutwe ekwena kebuna magania yenyare ko baga goikiranigwa ronyara boni ganyare ko baga komo chenene nsemeli kwa merelia serikali si uburaibwa Raila Odinga satabire nechinga kichingi kerunu bono Raila habwene to ko baga koralia ensemo agenderete ko baga gosira ne serikali gosana nsemelia kwa merelia serikali na tumeingia sasa mula wa Ruto pia ameenda amepewa nusu na ako na opposition. Sasa ningemzii Chelsea wamekuja wamesema si vyema kuwa na ofisi mbili kwa opposition na serikali. Achague tu moja. Na yeye huwa ametusomesha maneno kubwa sana. Ati fisi alikuwa anafuata nyama kufika njia mbili akapata zimekuwa mbili akaona ni ngumu kufuata njia mbili lakini alipojaribu kufuata njia mbili alipasuka msana. Mtu anasema maneno hayo ni Raila mwenyewe. Na yeye nataka kumsii asipasuke msana. Yeye apaki kwa serikali ama apaki kwa opposition. Na wale wake ambao amechukua kwa serikali ile akisema
bayana kwamba wale wameenda peke yake aziwatetee tena. Mwancho muligiraria nigo omuwimendere bwe county ya Nyamira nyareko bakoria ira ng'ana chiko bagakobwaterana muna bamenyi benseme yo heri goikirania amagendero ukwana litkoria rero ase ewoda asese moya gesima echinga kenyara kobaga gosiorie gati yemeroberi yegenda takobe gosirwa moneke ganja keria yangafa nigo jerusha momanya nyarire kobaga goteba buna eren hareta yari kubwaterana amuna barai ahime county eyire kwanekia buna banyarire kobaba goikirania emeroberi yamagendero nonyerabo nigo nyarire kobaga kurwa ekuruta ya entindi gochia se bali bagenda takoba gosira nabo igo goikirania chisegi chege nga sate birebono nigo obisi yaira chikobaga kwene kenyare kobe kubasemia bangina buna enchira yemo kwegenderia subugima bwabo bwakiralitiko ena muna mwande ndire iga mwana achire mwanga ile chitamubere ekere na agenda no burari tiamatabi eba onde ngaye yararangi remember you must move turko tigara kwenye kobo mugumendre ikyagara n'abantu bakwa ibagari akabere igote believe in you kurabona oba iga chikura nanyora ta chingi yechinyinge abantu bagachikotera ngana chitanga chakura chikura ngabera nganje nayo no gotara lituke bitare kega marone tabaime mugachikoria yetara tukanyora no chichire nakina tereta na abo ikaite lituke lino by all means ngorene natira ubinde mwara liye binde to akorire gamba tebe ina bantabaya ganya sa patesie going forward idikoba aba kungu bande batoko ilibuya baba Gladys wanga twarenge na bara in the same parliament now they are doing very well okana te bara buka kaibere na kungu baba na kubwantwe era ndiye inu karakara bara inu era ndiye inu kuruga iga na basroire inu nganje morore bose mwanyore kero go tabugitutu Robotiro Mwancho morigererio morikire tukorase county ya Nyamira Paul Kapokar nagenda takobaga kururu to touching agoranyara kobaro goikirana ndosangamo naye asenchira yoboikirana torigererio nyare kobaga korekana iskoro gongorwa gusini goli tkoyero mokonyi umurai gwensari gadi gashagwa nyare kobaga koboria abarai hanene kurwa soro gongorwa centre banyare kobaga tuguterare chita butu chabu chekisiasa na kubwaterana hase ganga yokoneke banyare kobaga goikirania chira chamagendro gukwana litkoyo rero magayo goikirana omuyega oyomo bwa matanga nigo gashagwa nyare kobaga gotebanga bonsi bali babwate eganga yokoboria ebirogo anene by'uburai umwaka w'ikirube na 2025 nebere banyare koba bakoba batwero nabo igo kweneke chinga ke banyare koba gochorwa mbanyare koba wikirania chira nabo igo kubwatekana na magendrabo nararanyara koba gakobairania ase chiabisi chabo to ask our leaders sasa tutulize siasa. Wale walikuwa wameanza mambo ya 2032 tumeona wamekwama. Wale walikuwa wanaanza 2027 wamekwama. Come we work. Kuja tufanye kazi. Tufanye kazi ya kahawa, kazi ya chai, kazi ya kufuata barabara za Maumau and all the other things that we are doing. And I agree with the Honorable Kuria. We unite kusukuma hizo vitu. That's why we are uniting. We are not uniting because ati tunapendana. Boko hizi tuwaragane kwedana. Ituwaragane duwagwati wagudhire. The unity we call for in this region is for the purpose of fighting for the interest of this region and pushing our development agenda. And let us all unite. Kujeni tufanye kazi. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Hao watu yote wa Mlima Kenya, they are my children, they are my people. Na sisi hatuna shida, kujeni tufanye kazi. Kujeni tusukume barabara ya Maumau, kujeni tusukume mambo ya chai, kujeni tusukume mambo ya kahawa. Come, we work. Tuachane na mambo ya siasa ya kutafuta viti. Hiyo wakati ukifika, wewe kama utakuwa tayari, wananchi wenye kupeana kazi si wako. Tuguska mutwe nigo serikali ya Kenya yenyale kobage kwene Kenya yenyale kobage kobeka emerobelio yugo sira eganga yaye omorai bwabo mubwazimio Raila Odinga elio koira obubwi bwekerogo kya obotanili bwa ekyombekeria kya yugo kwa nali tukolia rero nigo moteneli bwa waziri yibo igoro mwaziri
wamangane chinse chesko Musalia Mudavadi anyalire kobaga kwenekia buna nigo emirobiri maikiranu nabo igo kwenekia buna asebo iganyalire kobaga komotogia Raila Odinga na gotebanga no murai hoyo bwate obomanyi boisaine nabo igora chikobaga kwenekia ngonyalire kobaga kora ekeombe ekyo elio kwenekia nabo igonga ebendere yense ya Kenya yanyalire koba gekoimokirirwa igoro gwetera soborai bwa Raila Odinga. Ladies and gentlemen, in this regard, our candidate is undoubtedly experienced and well prepared to participate in the live debate to engage the African people on how to propel the continent's growth and ensure Africa achieves its goals of African integration and sustainable development, thus making our continent a major player in the global arena. To this end, I wish to applaud our President, His Excellency Dr. William Ruto, and his government for fully, and I repeat the word fully, endorsing and supporting the candidature of Honorable Raila Odinga. To fellow Kenyans, as a nation, we have always come together to stand behind our own, whether on the tracks, the fields, or on the global stage. Just as we cheered our athletes in the recent Olympics, let us lend our full support to Honorable Raila as he carries the Kenya flag high in the race for the chairmanship of the African Union Commission. This is more than a candidacy. It is a national mission. Honorable Raila Odinga represents Kenya's voice, values, and aspirations on the continent. As he steps forward, let us stand with him, not just as a government, but as a united people. At this stage, let me just say that it is also programmed that next week, on the 27th of August 2024, His Excellency President Ruto will be formally launching the candidacy of the Kenyan candidate in the name of Raila Odinga. Asensemo ya nigo Raila Odinga nyarakobaga kwerera buna obotaka chisegi na boigo omora kera no koborua boigo kwa mariogo anana chinse aimero ngoro Afrika ngati yeme chando chinse chigenda zakoba chigo etrasa nyarakobaga kuria iranga isa konyara libaga liokora ekiombe kyo na chikobaga kubwatana na mona baraibe chinse eliokone kiabuna banyarakoba okora emechando eyegenda zakoba gikoba bwatania abamenyi be chinse aimero ngoro Afrika. That Africa must unite or we perish. And over the years, there have been challenges that have been faced by leadership of the continent. But I want to say that we're happy to see that today the African Union has come of age from the ashes of the Organization of African Unity. But the African Union needs to be strengthened for it to be able to enable African countries to realize the dream of the founding fathers of our continent. A united, peaceful, and prosperous Africa, where the citizens themselves feel that they are free as a people and united and can work productively in the continent. There are several areas where Africa is having a problem. Issues of health care, issues of education, issues of wealth creation, employment,
in the continent. It's a major issue. As you know that many young African boys drown in the Mediterranean as they try to run away from the poverty. Na mangetwa ko aliganete omancho murire kurwa semesa yaito yamaya kurinde asengcho chinga kinebiro no to yakira mo Somali awo ha maya ayo nyaranga ngomera ntora muna ichi seseto cyarero botuko nyarako bingo komanya mangetwa gano to ko to kwaligane kurwa semesa yaito yabayangwa kiranga mbye muna soko ne konyara ko bokubatemero bali yaito kurwa ketego ikira chinga kibuna echi Lydia Mosense mo yakabere studio nyarako bakwanekya agochere gwetera se omonwa webimanyererio sara mu manyo nyarako bakwanekya kuna chibi cha munelio gichago chera senchira yobo ikerano liana ngoro kwa Josephat Amisi na kuganira buligerio bya gwembero bile kubwate Ndizi TV tomera namunaye chinsa isatweli nyara kwa bingo komanyaya amaranda manke ngene toka bingo kwaligalira kurwa MSA to yamaya.